Pathian rianṭuantu hna hi G pathum girl, goal, glory timi ah an tlu ṭheo tawn i hi sual ṭhawnnak hi zeitindah kan tei khawh lai? Pathian rian na ṭuannak chungin na kan cheuh kho hnga maw tiah Billy Lian timi nih a rak halmi si i cu zeitindah na kan leh ning si hnga? Mah biahalnak hi hal a tlak bakmi si. Pathian rianṭuantu hna kan tluknak cu G pathum tiah Mirang holh khan a vun ti. Pakhat G cu gal a ti nu, pahnihnak cu gold ti sui, suingun chawva, pathumnak G cu glory sunpar minthannak. Mi pathum hi Pathian rianṭuantu paohpaoh Pathian rianṭuantu lawng si loin piangthar paohpaoh i kan ral a si. Zeicahdah mi kan ral a si tiah cun vawlei mi nih an kawl cemmi cu pumsa diriamhtertu cu pa ca nu, nu ca pa a si. Cun pumsa ruamhnak diriamhtertu pahnihnak cu suingun chawva ka si. A pathumnak mentally thinlung lei a nuamhter cu cu sunparnak, minthannak, peibengpinak ka si. Mi hi minung a simi paohpaoh nih nuhrin fa paohpaoh nih tihal rawl ṭam i kan ṭammi lawngte an si. Kan pianthar hnu zongah khan sinak kan rak ngeihmi kan minung hlun kha um peng cah mah kha a puak peng puak khai tim peng puak khai tim peng. Cucaah hi G pathum gal gold glory kan tei khawh nakhnga ding caah nifate hi cross ah ka thi tiah Paul nih I die daily a ti bantukin nifate cross ah hin mithi kan si hi i hngalhter u law cu mithi kan si kan i hngalhter si cun kan chung ummi thlarau nih hmunhma a lak i biadang ka chim ahcun thlarau khah nun kan ngeih lawng lawngah hi G pathum chung i tluknak hin kan him lai ti kha a tawinak in fawinak cun thlarau kan khah peng hau. Thlarau na khah peng khawh nakhnga ding cah na thih peng a hau. Khoika dah na thih lai ti cun cross ah na thih peng a hau. Cu na thih peng na i hngalh khawh nakhnga ding ca zeidah na tuah hau ti cun Bible ca cross in na thihnak kong kha na rel peng a hau. Bible kan rel peng, thlacam in ni kan thok peng a si siah cun cross ah kan thi peng lai. Cross ah kan thi kha kan i hngal peng lai. Cu cross i kan thi kan i hngalh peng si ahcun thlarau nih hmunhma a lak lai i hi G pathum chung hin tluknak ngei loin vawlei hin kan caan a liam kho hnga ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Tampi kan i lawm. A pahnihnak ah an halmi cu Chan Lian City timi Facebook account ngeitu nih rak halmi si i Chan Lian City Jesuh cawnpiaknak kan zoh tikah lenglei nakin chunglei sualnak siloah dinnak hi biapi ah a chiah lengmang. Cucaah chunglei sualnak sin kan timi hi zei bantuk khi dah a si? Tahchunhnak ah thil ṭhalo ruah men paoh ah maw sual a si lai asiloah va tuah lawngah dah a si lai? Si Jesuh nih zei ruangah dah Jesuh cawnpiaknak hi va zoh law Matthai, Mark, Luke hi va zoh u law chunglei sualnak ka fak pin a kheu a hlai. Zeicahdah chunglei sualnak ka fak pin a kheu a hlai tiah cun Jesuh nih confront a tuahmi hna, Jesuh nih a cawnpiakmi hna, a tonmi hna hi miding ai timi lawng ti khan si. Nawlbia tuahnak ka tling soi awk um lo a timi lawng te khan si caah nannih cu lenglei ah cun kan fel te nan i ruat nain Pathian cu chunglei a zohtu a si ti kha Farasi pawl a cawnpiakmi hna le nifate a tonmi hna hi lenglei tuahsernak i ka perfect ka tlamtling ai timi pawl khan si caah khan sualnak muru kha Jesuh nih khan a kheupiak hna. Tahchunhnak ah hlawhhlangmi nu kha a ton tikah Jesuh nih thinlung sualnak kong zeitik hmanh ah a ceihpiak bal lo. Mah cucun sualnak dang a tuahmi pawl kha hi lamkam i sualmi pawl mi bang lo pawl kha sualnak kong a cawnpiak bal hna lo. Zeiruang dah sualnak muru thinlung kong kha cawnpiak hna? Matthai, Mark, Luke, John ah Jesuh nih tamcem a chim tiah cun nifate chun i cawnpiakmi hna hi Farasi nawlbia ka zul kho, ka ding ai timi pawl hna khan si caah khan sualnak hrampi muru kha a cawnpiaknak hna a ruang si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cun atu i a vun halmi pehpar cu sualnak thinlung chung kan tuah cu ka lung chung i thil ṭhalo ka ruah kha sual bak si cang. Mah kha thil ṭhalo ka ruahmi kha thlacamnak in tei in a um lo a si ka pawi peng a si ahcun nikhat khat ah nau nih fa hrin bantuk ka hrin lai ka seihkui in te thil ṭhalo ka ruahmi kha kum khat hnu ah maw kum hnih hnu ah maw kum nga hnu ah naute chuak lai. Naute chuak lai ka ti duhmi cu maka ka seihkui in kha ka planning kha tak a taktak ah leng ah chuak lai. Ma cu nihin ni tluk kan timi ka si. Nihin a tlu kan timi hna hi a tak in tluk hlan ah lungchung in sau tuk an rak tlu cang. Lungchung in sau tuk an tluk hnu ah kum khat santlai lo deuh paoh hi a fa chuah a nuar kan ti lai cu. Paṭhawng deuh paohpaoh le thil ti kho deuh paohpaoh kha an pawi sin khan sual theitlai kha a chuak colh. Ṭia lo deuh tu hi hi ai thei huaha lo nau rawk bantuk khan a um bia tu ka si. Chim duhmi cu nihin ah anih nu anih pa ho ho kan tluk tikah hin kan tluk hlan ah Pathian hmai ah saupi kan rak tu cang. Mipi tu nih kan tluk khan rak kan hngalh lo bia tu ka si ti kha a tawinak in na lung chung i thil ṭhalo na ruahmi bak kha na thah colh lo a si ahcun a ṭhang a ṭhang a ṭhang lai a chuah caan a phan te lai. A chuah te tikah cun na huh khawh lo caan a phan te lai. Cucaah nau bantukin a chuah hlan ah na cheihkui in a um lio ah khan na hrawh colh lengmang kap hnih har vainam a simi Pathian bia khan na sam na hrawh na chah colh a hau ti kha van chim ka duhmi.